Matuto, Makilahok at Maglibang sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. Gawin mo lang kung ano man ang pinagkakaabalahan mo. Kami na ang bahala dito sa SSIR. Tuwing Martes at Huwebes, dito sa libangan mo. 92.1 Infinite Radio. Iba! The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not necessarily reflect those of the radio station, the management, and the network. Infinite Radio. Iba. Si Eleen Lim sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. It is now 25 minutes after the hour of 10. Mga kasangkayan, magandang umaga po, gandang morning na liwat, and welcome aboard, of course, for another edition of the program Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. SSIR, siyempre din hila sa hashtag iba 92.1 Infinite Radio Calbayog. Sabirikan sa niyo mga radyo ngan didagi hapon sa naton IRTV3 San FILPRODUCTS Service Television of Calbayog Incorporated. Of course, ang aton FB Live sa Infinite Radio Calbayog page, ngan sa YouTube channel, and anywhere else in the world. Kung may dani mga gadget, pwede niyo i-download ang Infinite Radio Calbayog. Listen to my radio app, tapos bil nga la ang Infinite Radio Calbayog. So, gandang morning sa ngarang gihapon sa naton station manager, Ricky Brosas, nga nanako niya na di ka opo si JC Talamisan. Ako si Eleen Lim, all the way up to 12 noon, para sa naton magkalaing nga mga informasyon. And syempre, unahon anay naton paghatag sa iyo sang gandang morning quote. We all hope nga lahat tayo maganda ang morning. Kahit hindi masyadong maganda, basta maganda pa rin. At maganda rin tayo. So, our gandang morning quote for today says, "Good morning. Where there's hope, there is life. It fills us with fresh courage and makes us strong again." So we wish you a beautiful day, a beautiful morning, di really beautiful morning, pati na sa evening. Gandang-ganda pa rin. So welcome aboard and happy birthday nga sa natin mga birthday celebrators for today. Kakalop nga adlaw nagsalinurog sa niya. Mahusay liwat nga birthday no sa naton nga mahusay nga doctor. Si Dr. Joan Shio, happy birthday to. And for today, happy birthday! Siyempre nga sa nato mga birthday celebrators. Advance happy birthday for tomorrow nga dakan, Bugto Jerry Pirol. And on the 25th, sa liwat nato nga sista sa Western Summer Development Foundation kan Miss Rachel Saldino Lejera, who is adding another beautiful year to her life on the 25th. Pagka 26 liwat, syempre, amon neighbor, si Rogelio R.C. Bucci, kala mo si Junjun. Advance happy birthday tune. Ngan para sa ibabalat nating mga birthday celebrations for today. Of course, happy birthday and more birthday blessings tikang sa naton makagrahom. Padayon gihapon mga kasangkayan na ang aton signature campaign kontra san pagtukod san 13 nga mga wind turbine sa sulod san Calbayog Panas Hayban Protected Landscape or CPHPL. Sering pa naton 37 andin
ada sa ilarom san ira programa pagtutukuron 37 mga turbina ang pagtutukuron din sa siyudad ng Calbayog. And 24 okay lang, parang win-win solution, although forest land gihapon ang pagtutukuran sini, pero sige na lang, okay na lang, pero ang 13 nga sa sulod mismo sa aton Calbayog Panashayiban Protected Landscape, please ito na diri naton igtugot kay kairuman san aton mga komunidad nga nag-i-star apektado 13 nga mga barangay nga ada sa sulod san aton Calbayog Panashayiban Protected Landscape nga san syempre ang aton watershed area kinahanglan naton protehiran. So stop the grid, cut the grid, but don't cut the trees. Okay. So, niyan para sa natong special information, igahatag naton ang update pa sa aton ongoing signature campaign against wind turbines inside the Calbayog Panashayiban Protected Landscape. Babasahon naton niyan ang kabatunan ni Mr. Fernando June Mangkol nga daasad ton iging presentar nga mga punto san project proponent nga mao ton Gemini Wind Energy Company nga igin-publish san duha nga mga online newspaper. So ihahatag naton yan ang kabatunan ni Mr. Fernando Junjun Mangkol. And of course, last October 21 nagpagawas na sa ton statement adton Vicariate 1 sa Diocese of Calbayog adton mga kapadian nga aada sa lado sa Vicariate 1 sa Diocese of Calbayog nagpagawas sira sa ton ira pamahayag nga nagsusuporta sa ton aton igin aaro sa naton mga duty bearers nga diri pagtugutan ini nga 13 nga mga wind turbines sa sulod sa aton Calbayog Panashayiban Protected Landscape. So basahon naton yan aton ira pamahayag or statement sa aton naman mga ganap. Ang Land Transportation Office din sa Western Visayas amato nagban san 16 nga mga drivers, mga karugan sini mga SUV. Diri na sira pwede mag-drive for life, forever. So may forever nga insan pagdiri. San pag maneho na tungod san kadamo pa sa ton ira mga kapalpakan ang nahimo sa larangan sa ton pagtaga-trafiko. And then Governor of Leyte nanawagan for justice on flood control mess. Tapos ato gihapon nga waray naton kaihatag nga update kabahin sa ton investigasyon nga igin dumara nga daa sa ton mag-asawa nga lipana an usa commissioner pagunsan commission and audit nga sinulod nga yan sa ton mga usa nga ilot nga kontraktor nga nakakuha sa mga kontrata tikang sa gobyerno nga gindi diriton sila ron sa naton balaod pero ani ba pagunsin ni ghost project na mga flood control projects. Sa aton word for today, syempre aton harampanganan pulungan noisam sa aton hashtag kakaiba harampangan naton aton mga benepisyo nga sankaratan nga gindudurot sini nga aton mga wind turbines. Sa aton naman hashtag okay ka lang, syempre an pagharampang kabahin san ginlilikayan niya na parang COVID pero hindi naman ganun katindi. Ani unong san influenza o flu ngan san aton law and gender, syempre ipapadayon natin pagharampang an Calbayog City Comprehensive Children's Code of 2024. So iningatan ng mga kasakayan aton igahatag sa iyo san aton dinhi san aton taramdan SSIR until 12 high noon for today. Pero ma-break anay kita, it is now exactly 31 minutes after the hour of 10. Ang oras ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. Mula umaga, hapon at gabi, kasama mo ang 92.1 Infinite Radio. Para sa makatotohanang pagbabalita, impormasyon at musika. Infinite Radio Calbayog. Iba! 92.1 Infinite Radio Calbayog. Iba! Pag kayo'y nabasagan, madaling remedyohan. Pagkatapos dikitan, Parang bago na naman.
Pioneer Epoxy, pandikit ng kristal, kahoy at bakal, pang-repair ng radiator, tambucho, refrigerator, martilyo, kutsilyo, tipo, araro, gero, aparador, pampatibay ng bangka, kisame, etc. Pioneer Epoxy, paborito ng bayan. My Body Wellness Spa, Salon and Cardio Fitness Center. We will take care of your beauty with our skilled salon experts. Have a unique look. Try our hair repair station, facial station, and Swedish and Shiatsu combi massage and other wellness services. Visit My Body Wellness Spa, Salon and Cardio Fitness Center now at the 2nd floor DMSI Building, Puro 4, Barangay Capoocan, Calbayog City. My Body Wellness Spa, Salon and Cardio Fitness Center. Real people, real result. Hagi kaluya man ang internet. Kinahanglan ko pa yung tapuson nga report. Waray na ako oras. Ano ito, Madi? Nagugurunggong ka man. Hagi pa di. Kay kadamoy tak trabahoon. Mabayad pa ako cable. Mabayad pa internet. Hagi kaguol nala. Ayaw ka baraka, Madi. Mayad ako maaram nga solusyon. Ito nga yung problema. Problema mo ba itong mahinay nga internet? Ngan malabo nga cable TV reception? Sangkay, ayaw na pag-inantos. Balhin na sa FILPRODUCTS. Ang FILPRODUCTS nag-o-offer sin internet bundle. May internet ka na, may cable TV ka pa. Garantisado nga malaksi ngan stable itong imo internet connection. Ngan malinaw itong imo cable TV reception. Ngan diri la ito, barato ka upay itong imo babaydan. 599 pesos la. Oo, 599 pesos la para sa 5 Mbps connection. Ngan 799 pesos para sa 7 Mbps. Ngan 999 pesos naman para sa 20 Mbps. May daliwat sira 30 Mbps, 40 Mbps, ngan 50 Mbps. With free cable TV na. O diba? Kabarato la. Salit ayaw na pag-alang sangkay. Bisitahan na ang FILPRODUCTS. Ang FILPRODUCTS available sa San Isidro, Victoria, ngan Allen, Northern Samar. Para sa iba pang kasayuran, pwede ka mo mag-text o tumawag sa 0918-925-8022. FILPRODUCTS Service Television Incorporated. Heto ang pinakabago, Best Cafe Green 6-in-1 Coffee with Herbal Mix. Wow! May bago na namang Best Cafe! Nagtataglay ng red alingatong roots na kilalang tumutulong sa kidney problems, sa pagkontrol ng blood pressure at blood sugar, pananakit ng katawan, at mayaman sa mga vitamina at minerals na pampalakas ng immune system para malabanan ang iba't ibang karamdaman. Wow! Gusto ko yan! Mayaman din sa katas ng ampalaya at stevia na malaking tulong sa mga taong may diabetes at tulong panlaban sa high cholesterol, heart disease at cancer. Nice! Walang asukal! Nagtataglay din ng L-carnitine para maging tama ang timbang. Pampasexy! Pampamacho! Pampahealthy! At pinasarap ng caramel na siguradong magugustuhan mo. Perfect! Best Cafe Green 6-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga butika at supermarkets. 12 pesos lang per sachet. Still available. Best Cafe 8-in-1 Coffee. Best Cafe Gold 20-in-1 Coffee. And Best Cafe Black. Karadyo, kung may problema ka mo sa mga dokumento sa iyo tuna o kung karuyag niyo nga masiguro nga legit ang iyo mga kapot nga papeles sa iyo paraliton nga tuna o karuyag niyo pa transfer ang titulo, pakatuna nga ng Lilia Liaison Services na sanan bahala. Ngano pa nyo ginhulat, tawag o i-text na si Miss Lilia Nicolas sa 0945-398-7053 o 0906-751-2997. Anira opisina na himutang sa Carranza Apartment, Magsaysay Extension, Barangay Rawis, Calbayog City. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Ako pala si Wilsimi Hepielago nga taga Old Buswang. Nagpapasalamat ako sa Santon Plus na nag-take ako na nawala na yung sakit ko. May gana na akong kumain at nawala na yung arthritis ko. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Si Ani? Aadi na. Huy, balitaw? Oo, si Ani. Anis Gilingan.
Sa anis gilingan, pwede ka magpagiling. Pan peanut butter, bugas, ngan pan moron. Wow, ang balita ko, pwede liwat ang kakao, linupak, putungan, pwede liwat magpapugalubi? Pwede, basta sa anis gilingan. Nga ada sa takin sa tulay san Pandayan, Purok 1 Barangay Obrero, Haranila sa Gaisano Mall, Calbayog. Basta gilingan, si Ani ang magaling dyan. Anis gilingan. Panalo ang may ambisyon sa Binukulapu. Kondisyon sa ambisyon, tansan pa premyo. More than 75 million in cash and prizes ang pwedeng mapanalunan. Apil na! Promo period is from August 15 to November 15, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0988 series of 2025. Drink responsibly. Kasabuana, naana ang Mega Panalo Raffle Promo. Over 20 million ang premyo. Pwede ka makadaog og 9 brand new cars o 45 motorcycles. Plus, kada semana naapay 770 winners na tag 1,000 pesos. Mega panalo, mega libay. Busa, sangla nasa Cebuana Luilier, gikan September 1 hangtod November 30, 2025. DTI Fair Trade Permit number FTEB 235383 series of 2025. Supervised by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Infinite Radio. Iba. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. Si Eleen Lim sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. 39 minutos sa nakalipasan alas 10 in English. Pinagin English yun. 39 minutes after the hour of 10. Siyempre, padayon kita sa naton mga informasyon. Dinhi sa naton pagkaupod sa taramdan SSIR. Para singin saad ko sa iyo kanina, ang update naton. Yunong san, ini nga aton signature campaign kontra san 13 nga mga wind turbines nga plano nga igsulod pagtukuron dida sa Calbayog Panasayban Protected Landscape, So I think it was last week nga may gintag ang sacrifice nga usang article san usang pahayagan. I think it was Samar News Online nga may pamahayag san pagdepensa ang GWEC or Gemini Wind Energy Corporation nga mao aton project proponent. Sira ang kompanya nga igintagan na sa environmental compliance certificate sa DENR nga mag-proceed sa aton ira proyekto dinhi sa aton sa siyudad sa Calbayog without consulting the people, So may pipira nga punto nga gin-raise an GWEC o adton Gemini. I think it was a 6 points defense sa Gemini Wind Energy. Kaya syempre, siran project proponent, natural, didepensahan nira kalugaringon. In fact, dapat nga ni unta nga waray na umabot sa sininga duro depensa kung nagkamayada manggulsin public hearing, honest to goodness public hearing nga igin presentar nga dasan publiko lakip na adton apektado nga sektor ang mga stakeholders ang mga detalye san sininga proyekto, pero waray na hitabo kasi nga sugad siton. So waray man siguro kamo binati nga mga press releases, waray kamo binati nga mga news articles, waray kamo binati nga pagpatawag san public hearing. We mean to say public hearing, invited ang nga tanan nga mga stakeholders ginsisiguro nga nahipapahibaro adton kinahanglan nga mahibaro kabahinsan sini nga proyekto, so kung nagkamay-ada laon ta sugad sana diri gad siring pa mabuto ang sugad sini nga issue, diri kakalasan ang mga mulupyo nga san may nahimo pa unta nga mga remedyo para diri sugad sini kabug-at adton pagtipasan publiko sini nga proyekto. Pero waray nahitabo nga nahipausan hala kita nga biglang tikang kita nag-launch sa naton signature campaign. Di na may ada depensa ang GWEC. We're not really sure kung pagbaton ba ini sa itong signature campaign nga gin-launch sa Save Calbayog Rivers Foundation. Pero may gin-raise sila nga unom nga mga punto nga ginbaton maliwat kadagmitan san usa nga igkasinaton Calbayog nun. Although waray na siya dinhi mag-star sa Calbayog, pero an iya pagpalangga pag-alaka pa san Calbayog nga san an igkasi Calbayog nun dalagi hapon nagpapabilin nga san
siring pa may da siya ginkakatinan nga husto nga mga informasyon, husto nga panhibabruan para mabaton liwat niya sin tama adto mga punto nga igin-raise san JWEC. So ito niya na atong babasahon, ano? So, ang una nga punto nga igin-raise san JWEC o Gemini Wind Energy na siring siya. Ang Republic Act number 11038 o aton i-NIPAS Act, ano? Allows renewable energy projects in multi-use zones o MUZ. So wind turbines are legal, ano? May ininiyagin sa siring nga ginsiring sa JWEC nga legal manggod, which is true, no? Legal manggod gintutugot ang pagbutang sa mga renewable project dida sa aton multiple use zone. Kay siring pa naton sa aton discussion last Tuesday nga an aton Calbayog pa na sa Iban Protected Landscape may ada siya something like 3,000 plus hectares sa strictly protected zone o SPZ nga diri pwede labtan, diri pwede anuman dida nga mga human activities kay strictly protected zone, pero may dilot 1,000 plus ka hektarya nga multiple use zone nga pwede butangan san sini nga iba-iba nga mga proyekto or activities, ano, or programs nga ginaalaw manggo dida asan multiple use zone. Pareho na san sini nga mga renewable source of energy. Kaya lang, yun na. Adi ang rebuttal ni Mr. Mangkol. Nasin siya, yes, the law allows environmentally sound projects in MUZs, but that's not a blank check. The law demands rigorous review, stakeholder consultation, and proof that the project won't harm biodiversity or ecosystem services. Where is the independent ecological baseline study? Where is the transparent public consultation with affected communities? Legality is not legitimacy. Compliance is not consent. No, kay an allegation man good san JWEC era depensa is nag-comply man sila sa mga dokumento nga ginkikinahanglan nga san iba paliot ni mga proseso. Pero iton an rebuttal ni Mr. Mangkol na siya ugad sa balaod gintutugot an ini nga mga environmentally sound projects, mga proyekto nga siring pa diri magud ura-ura makakarubat san aton kalibungan dida san mga MUZ, but diri nagangahulugan nga bakaling kay gintutugot san balaod nga pwede na himuon, ano, an nga tanan. That's not a blank check. So an balaod din naman kasi an INIPAS law nagde-demand ini siya kinahanglan may dasen stricto liwat masusi nga pagripaso san programa, kinahanglan may da konsultasyon nga dasan mga stakeholders, ano, sa konsultasyon karing siyang ginlalatag adton pros and cons kay may daman nahitabo nga duha kuno nga public consultation pero diri liwat nga tanan nga mga stakeholders nakada, tapos waray liwat iglatag ang tinuod nga karatan, puro la kaupayan san proyekto ang gilalata kay understandable manggod sa parte san JWEC tungod kay sira nagbabaligya san ira produkto, di ba? Basta ikaw nagbabaligya sa imo produkto, halimbawa mabaligya ka kamote, bisan maaram ka nga kurad iton or may bukbuk iton, masiring ka nga diri iton nga bukbuk bawbaw la iton, ano, sa pagdarala iton or matamisan ini nga kamote. Siyempre ikaw nagbabaligya sa produkto, i-promote mo iton, di ba? So, waray ipresentar adtong tinuod nga karatan nga mahitatabo dida san kapaligiran nga maapektuhan san sini nga mga wind turbines. So, hain kuno adtong prueba nga anini nga proyekto diri makakarubat san aton biodiversity or ecosystem mga serbisyo, no? Hain aton independente nga ecological baseline study. Kay so far kami sa CSO pati an leaf nga nalingkod dida mismo sa PAMBI, san nakaka-attend pa kita sa mga meetings san PAMBI. Sayod manggod kita nga gin-iinaro ini sa CSO nga mga baseline study or ecological baseline study. So hain ang transparent public consultation nga da sa ton affected community. Transparent ba? Meron ba, no? Legality is not legitimacy, compliance is not consent. Ikaduha, kabahin san national renewable energy goals, ano, kay dida san aton ginatenderan nga meeting san PAMBI pagpresentar san JWEC parang ginaapura
Ang presenters ng JWIC nga priority project man kuno kinahanglan maaprobaran ini dayon nga project tungod kay priority project ini san administrasyon ni Pangulo Bongbong Marcos. So kita maliwat ginaghat naton sila nga kagad priority projects pero diri na nga hulugan nga apurahon iton at the expense maliwat sadton mga komunidad kinahal magkamaya desin masusi nga konsultasyon masusi nga pag-istudya which did not happen no. So mo ini claims san JWEC nga anin nga proyekto na suporta ini san kanan Pilipinas 35% renewable energy target by 2030. Ang rebuttal ni Mr. Mangkol na siring siya, let's not confuse ends with means. Ayaw kita kalisang san resulta nga san pamaagi, no? So the Renewable Energy Act promotes clean energy but not at the expense of protected landscape. The United Nations SDG 7 calls for SDG is Sustainable Development Goals, ano? The United Nations SDG 7 calls for affordable and clean energy, yes, but SDG 15 calls for life on land. The Paris Agreement urges climate action but also biodiversity protection. You don't fight climate change by bulldozing ecosystems. Number 3, on project location and zoning, nasiring ang JWEC. No turbines are in the strict protection zone. Only 0.48% of CPHPL is affected. Adi maliot ang rebuttal ni Mr. Mangkol. Bisan pa, siring siya, even though it's bisan ang 0.48% matters. May bugat na iton when it is ecologically sensitive. Fragmentation of habitats even in MUZs cannot disrupt species migration, water flow, and forest integrity. And zoning approval by PUMB does not equal ecological clearance. Where is the peer-reviewed geospatial analysis? Where is the cumulative impact assessment? Size is not the issue. Impact is, no? Kay bisan nga ni sa among pag simple lang nga pagkita, mabugat na ang size nga irag gagamiton. Kay imagine 777 hectares ang iragin applyan nga masasakop nira, no? Masasakop san sini nga proyekto. Bisa pa na siring sira nga 200 plus hectares la ang amon final footprint pero bugos kasi an aton pagkita siton diri na nga hulugan nga baka ning kay nakagtukod sira didi turbina in between pwede na ang lain liwat nga activity diri ano kay waray gad maharani basta-basta san sito nga turbina nga kinahanglan igtukod dimo san duha ka hektarya nga spasyo no. So siring pa ni Mr. Mangkol diri issue an size an impact. No, bisan pa igbaliwaray nato ng size bisan nanon siya kagutay pero ang impact, ang epekto sini tungod kay madidisrupt, mabubulabog nimo ang aton ecosystem. Number 4, on PAMB oversight. Again, PAMB is Protected Area Management Board, ang hugpong nga namamahala dito sa naton CPHPL. Ang claims ng JWEC, PAMB is multi-sectoral, transparent, and participatory. Totoo nga naman. Multi-sectoral, may dati kang sa gobyerno, may dati kang sa affected barangay, may dati kang sa NGO, nga sa people's organization. Pero, siring pa sa rebuttal ni Mr. Mangkol, then show us the minutes. Kung ungod nga may da participatory nga nahitabo participatory discussion and decision making dida mismo sa sulod sa PAMB ipakita ang mga minutes nanong kay diri iton ginpapakita no. Show us the minutes, show us the dissenting voices, show us the IEC materials in local dialect. Karag singon talaga gimpasabot gud ba ini nga da san publiko o nga da sa aton mga narepresentar san mga barangay like an mga punong barangay. May da mga IEC materials nga ada mismo sa dialect na intindihan ba ini sa aton mga punong barangay, no? A board is only as transparent as its transparent as its process. Where the indigenous peoples consulted. May siring pa kay waray man kuno kita ay peace. May da kita mga ungay mga parang pinaka grupo no san
mga Rizalistas, ang Knights of Rizal, dida nga maihan na nga nag-star dida sa Barangay Peñados, din consider na nira nga siragud, parang domain na nira itong dida nga lugar, although may sira parang sort of timberland use agreement san CPHPL or san Pambi. So may dida na star sa Barangay Peñados nga maugod ito nan siring pa usasan portal entrada di pa kadto na mismo sa aton protected area kay miski ang Barangay Peña ada na sa sulod san CPHPL. So nalingkod aton ira representante as people's organization sa Pambi si Mr. Jasper Ibanez, pero later part na san mga meeting san Pambi waray na iniimbitara si Mr. Ibanez, So kumbaga waray lot rason kung kainano kay waray na siya imbitara ginhatag. Where indigenous peoples consulted, where local farmers informed. Usa pa ini kay maapektuhan aton mga umhanan nga adi sa ubos san aton CPHPL, Ang aton mga farming community. Were ecologists invited to the TWG? Ginimbitar ba ang mga ecologists sa technical working group? Well, may dausa nga environmental planner pero naging uninvited liwat siya sa sunod nga mga meeting sa TWG. Waray na siya imbitara. Ginimbitar na sa nga members sa siton nga NGO or People's Organization or CSO, nga although environmental planner gihapon, pero parang iba niya expertise, unlike sa original good nga member nga highly technical an iya expertise, So were ecologists invited to the TWG? Participation isn't a checkbox, it's a duty. Diri kay for compliance lang check, may dali check presente. Ang tanong, nagpartisipar ba? Nakahimo ba pagpartisipar? Iton nga mga ecologist nga ginaruan sa dun kumbaga as resource person o participation dida sa technical working group. Number 5 nga punto on water safety. Kay nasiring man ang jewek nga diri man kuno makakakonsumo or makakahugaw, makakakontaminate ang mga turbina nga da sa aton katubigan, nga da sa aton watershed, Diri man kuno nga san usa paliwat nga gintagan nira doon. Diri man kuno luwat sira magamit san tubig tikang sa aton mga falls, tikang sa hamon ni river, tikang sa panas tungod kay magde-drill sira san ira kalugaringon nga source san tubig didto mismo sa site. Dito mismo sa Calbayog pa na sa Iban Protected Landscape. See? So, baka ning kay diri sila magamit sa tubig during construction. Diri na ngang hulugan nga diri na liwat maapektuhan ang aton watershed area san sini nga mga wind turbines. Rebuttal ni Mr. Mangkol na siring siya. True, ungod. Ang mga turbina diri nagsusunog sa fuel. That's why it's also called clean energy. But ang iba pa liwat nida nga mga ancillary nga mga structures. Remember, magtutukod sila sa access road. San ira nga ni presentation, ang ira project facts, project description. Kinahanglan nira ang 66 ka hektarya para tukuran sa tun sigad nga magdadara sa tun agian sa mga sarakay nga magdadara sa ira mga materialis for the wind turbines. 66 hectares, So, access road, transmission lines, and construction runoff do affect the watershed. Kay makain man ngayon iton pag-abid ng mga sediments, mga basura or mga byproducts nga ipupudos kumbaga san ira pag-ukad san tuna para la tukuran san sini nga mga wind turbines. And what about the long-term hydrological monitoring plan? Meron ba? Absence of combustion is not absence of impact. Does not equate to the absence of impact. On climate and biodiversity, sumala sa GEWEC, fossil fuel cause climate change. So, ang solusyon, wind energy. Kay diri kuno nagiging kausasan pagbag-o sa aton klima o diri nakaka-contribute sa pagbag-o sa klima.
rebuttal ni Mr. Mangkol. Correct, ano? But not all wind projects are created equal. A wind farm is a degraded grassland is a wind, di ba? Makita man gud kita sa mga gimpantukod nga wind farm, ada sira san kakugunan, ada sira san ligid san dagat, coastal or offshore, ada dida. So, okay ito, it's a wind. A wind farm in a biodiverse watershed is a loss. Climate actions must be just, science-based, and ecologically coherent. Otherwise, it's greenwashing. Parang money laundering. It's greenwashing. So, final word, according to Mr. Mangkol, Gemini Wind Energy Corporation wants us to believe this is a win-win. But without full transparency, independent science, and genuine community engagement, it risks being a lose-lose for biodiversity, for local trust, and for the credibility of the renewable energy itself. Clean energy must be clean in process, not just in branding. So, may ni mga kasakayan aton na pamahayag o rebuttal ni Mr. Fernando Rifamonte Mangkol nga da sadton unom nga mga punto nga igin raise sa Gemini Wind Energy or GWEC bilang depensa sadton ira proyekto, no? So, kumbaga naipapausa kita kay on the part of GWEC, project proponent sira nag-a-apply sira. So, kung diri sira tugutan, wala sira mahihimo, no? Naton gin papakaya nanon ginhimo san pambi. Kay supposed to be an pambi, mao ato nagsukit-sukit san sini nga mga magkalain nga mga detalye vis-a-vis sadton magiging epekto sini nga da sadton aton kalibungan, nga da san aton CPHPL, no? Angin kita labada ang taxes, ang kita, ang user's fee, nga mahinga nga da diri sa naton LGU kundi nga da mismo sa pambi, ano? Remember, may da kita ginbanggit last Tuesday nga according sa aton INIPAS law, ang pambi amo aton makarawat san 5% nga user's fee. Baga durod ako iton nga kantidad. Iton labaan ging kita, no? Inin how about an karubat sa naton kalibungan, an epekto, an impact sini nga da sa aton mga komunidad nga ada 13 barangay nga ada nasasakupan, may ada mga parte san barangay nga ada mismo sa sulod sa naton Calbayog Panasayiban protected landscape, ano? So nano aton ira masisiringgin pamatian ba sira, gin presentar ba sa ira, gin konsulta ba sa ira aton karatan diri kay puro la benepisyo. Kay so far sa mga barangay captains aton nahibaruan gin permahan nira ani nga proyekto tungod kay maupay man kuno ang panuyo ang taxes, makakakuha ang barangay sa taxes, tapos may da trabaho, more or less 800 kuno nga mga trabaho during construction, san sini nga mga wind turbines an pagkikinahanglanon, ano? And then yun na, basta maka-operate na, may ada sin taxes nga may hahatag nga da sa mga LGU nga san syempre ang user's tax o user's fee mahinga nga to san pambidro ako gihapon dito nga kantidad. Pero sa mga barangay iton nga mahinga nga da sa iyo mga taxes makakasapar ada iton. Kaya ba siton takpan o birikon o balik doon o ibalik adun mga parte sa naton komunidad nga marurubat tungod la san sini nga turbina. Remember, nasiring kita, sa kada usa nga turbina, 2 ka hektarya santuna ang kinahanglan nga i-clearing. Pamungkot doon ang mga puno nga ada dida san siton nga sulod nga 2 ka hektarya. Pagkatapos mga tanaman, mga wildlife nga dadida na star, no? Tatabugon iton kay diri pwede nga may ada makabalaong san pagtiyog na san siton nga mga higante nga mga ventilador. Wind turbines pala iton. Waray pa ang gisisiring nga pagtukod san access road nga magkikinahanglan sila san 66 hectares. Waray pa ang pagtutukuron nga iba pa nga mga ancillary nga mga
infrastructure sugad sadton mga substation, mga storage facilities no nga kinahanglan para magkamayada iistaran aton mga tawo bubutangan sa ton ira mga materyales para san pagtukod gasan pag-operate na san sini nga mga planta waray pa mao ito nga nagkikinahanglan sira san 777 ka hektarya nga ira gin-applyan para masakop nga ira bubutangan san sini nga planta nira san wind energy. Think about it. Okay? Mga kasangkayan na naton oras 2 minutos sa nakalipasan alas 11. Mabalik kita para sa naton ikaduhang nga bahin san aton Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. Kaumala sini nga importante ka upay nga mga pagpahinumdom. Ang oras ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. That time check was brought to you by En Grande Restaurant. Tikman ang kanilang halo-halo na grande sa flavor, grande sa sarap. Located along Maharlika Highway, Purok 1, Barangay Capoocan, Calbayog City. The home for reliable news, information, and entertainment. IR 92.1 in Calbayog City. Iba! 92.1 Infinite Radio. Pare, mukhang di ka napapagod sa maghapon nating trabaho dito sa construction, ha? Ano bang sekreto? Wala, pare. Basta tamang timpla lang sa lahat ng bagay. Dapat tamang oras ng pagkain, tamang oras ng pagtulog, at tamang oras magpapawis para healthy tayo lagi. Gaya ngayon, tamang oras na para... Oras na para ano, pare? Para mag-coffee break, pare. Mahirap namang puro na lang trabaho. Kailangan laging may katuwang tayo. O ito, share tayo. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang katuwang natin sa maghapong trabaho. Iba ka talaga, pare ko, Bilib ako sa'yo sa sipag mo. Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix. Ang sarap ng natural. Available at the generics pharmacy and other drugstores near you. My Body Wellness Spa, Salon, and Cardio Fitness Center. We will take care of your beauty with our skilled salon experts. Have a unique look. Try our hair repair station, facial station, and Swedish and Shiatsu combi massage, and other wellness services. Visit My Body Wellness Spa, Salon, and Cardio Fitness Center now at the 2nd floor DMSI Building, Purok 4, Barangay Capoocan, Calbayog City. My Body Wellness Spa, Salon, and Cardio Fitness Center. Real people, real result. Pag kayo'y nabasagan, madaling remedyohan. Pagkatapos dikitan, Parang bago na naman. Pioneer Epoxy, pandikit ng kristal, kahoy at bakal, pang-repair ng radiator, Tambucho, refrigerator, martilyo, kutsilyo, tipo, araro, gero, aparador, pampatibay ng bangka, kisame, etc. Pioneer Epoxy, paborito ng bayan. Ako si Geraldine Tagliong, ang station manager sa 103.3 Radyo Bandera Bislig. Ang akong anak ko sa kagabi ni ana nasakitan siya og ngipon, wa gyud katulog. Dili po tapataka basta-basta pa inom og tambal. Wa ko gimo, ako lagi buhat tikuha ko og cotton buds. Unya gibutangan ako og oil sa EXL Makabuhay Plus nga haplas. Unya akong gibutangan ang tumoy sa cotton buds. Gibutang nako sa bangag sa ngipon sa akong anak. Diha dayon pila ka minuto kaloy sa Dios nakatulog ang bata. Pinaagi lang sa akong gipahidhid sa iyang ngipon nga EXL Makabuhay Plus. Maayong adlaw, daghan kayong salamat. Mahalagang paalala, ang EXL Makabuhay Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Looking for a fast and reliable internet and cable TV provider? Don't waste your time. Switch now to FILPRODUCTS. FILPRODUCTS offers fast and stable internet connection at a very low price. 599 pesos only for 5 Mbps connection, 799 pesos for 7 Mbps, and 999 pesos for 20 Mbps. They also have 30 Mbps, 40 Mbps, and 50 Mbps, all with free cable TV. FILPRODUCTS is now available in Northern Samar. For inquiries, you may contact 0918-925-8022 or visit their main office at Bernate Compound, Barangay Capoocan, and M Square Building, Kahuraw Street, Calbayog City. FILPRODUCTS Service Television Incorporated.
DTX 500. Ako si Minerva. May bukol ako sa aking leeg, cyst sa dibdib at tumor sa aking matres. Laking pasalamat ko sa DTX 500 dahil sa loob ng 6 months ng pag-take ko, nawala lahat ng mga bukol, cyst at tumor ko. DTX 500. Bibili sa mga butik. DTX 500. DTX 500. Ang sobrang cholesterol at dami ng free radicals sa katawan ay pwedeng bumara sa kaugatan at pwedeng humantong sa stroke. Ang DTX 500. Stroke ay pwedeng iwasan kung may DTX 500 kang panlaban. DTX 500. Araw-araw. Mabibili sa mga butika. Isabel Consumer Goods Trading. Sa Isabel Consumer Goods Trading, mapapalit mo ang tanan nga pagkinahanglan mo sugad sa groceries, dry goods, plasticwares and kitchenwares, RTWs, school supplies, bicycles, nandamo pa. Ang Isabel Consumer Goods Trading ada na himumutang sa Maharlika Highway, Alang-Alang, Purok Gis, Barangay Tinambakan Sur, Calbayog City. Isabel Consumer Goods Trading. 92.1 Infinite Radio Calbayog. Iba! Ang programang ito ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. Si Eleen Lim sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo. 8 minutos mga kasagayan ang nakalipas ng alas 11. Siyempre, adi na kita sa nikaduhang oras ng SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo all the way up to 12 high noon. Ngan, babatian kita padayon sa 92.1 FM sa niyong mga radyo. Siyempre sa IRTV3 sa FILPRODUCTS Service Television of Calbayog Incorporated. Ngan sa FB Live sa Infinite Radio Calbayog FB page and listen to my radio app and YouTube channel. May kita di usang announcement na tikang sa National NGCP, National Grid Corporation of the Philippines. Advisory kabahin san pagkamayada naton san power service interruptions. Scheduled power service interruptions san pipera nga parte san summer buwas ini nga adlaw Friday, October 24, 2025. So there is a scheduled power interruption in parts of Samar on Friday, October 24, 2025, according to Mr. Michael Sabihon of the Communication Department of NGCP. So apektado nga lugar sini nga power service interruption an sa Melco 1, no? Dinhi sa aton dapit. Tikang alas 8 an oras tikang alas 6 an oras san aga tubtob, alas 5 an oras san aga, so 1 hour buwas san aga nga san pagkakulop, alas 4 an oras san kulop ngadto sa alas 5 an oras san kulop. So usa ka oras sa aga, usa ka oras gihapon sa kulop. Buti naman kay diri magkulop. So apektado san sini nga sa Melkuan power service interruption nga usa ka oras sa aga, usa ka oras sa kulop amo adton Karayman ngan San Agustin nga mga substations. For sa Melco 2 naman pareho gihapon nga oras 6 AM to 7 AM nga san 4 PM to 5 PM ang apektado sini amo adton nagsusupply san kuryente dida sa otikang sa Arado ngan Catbalogan substations. So ang rason kung kay nano kay magkakamayada kita sin duha ka oras nga power service interruption buwas nga adlaw, magbubuhat kuno sa corrective maintenance activities along Palanas Bliss 69 kV line portion. Specific areas affected shall be determined by the electric cooperative. NGCP shall exert all efforts to restore power earlier or as scheduled, no? So kung may da niyo mga buruhaton san sugad sini nga mga oras nga nakikinahanglan sin kuryente, alay nala pag-adjust. Okay? So tomorrow 6 AM to 7 AM nga san sa kulop 4 PM to 5 PM adto naka-schedule nga power service interruption. Okay? So padayon kita mga kasangkayan san aton pagruharampang dinhi sa SSIR. Yan na naman ihatag ko adton igin pagawas nga pamahayag san mga kapadian sa ilarom san Vicariate 1 sa Diocese of Calbayog. Ginpagawas ininira kahuman sa tunira meeting last October 21 didi sa San Policarpo Parish, sa Barangay San Policarpo rather.
Nagpalusad si Santonera statement of opposition to the construction of 2 wind turbines within the Calbayog Panas-Haiban protected landscape. So basahon naton ini nga ira pamahayag na siring. We, the priests of the Vicariate 1 of the Diocese of Calbayog, such as the parishioners and mission centers from Santa Margarita to the whole Calbayog City and the 3 island town parishes of Santo Niño, Tagapulan, and Almagro, do hereby express our firm resolve to join the voice of our lay people, our parishioners, in opposing the plan to accommodate the Gemini Wind Energy Corporation project of constructing wind turbines in Calbayog City. We are not anti-development. Wind turbines are welcome in our city as these are good sources of clean energy. Of the 37 wind turbines that will be built in Calbayog, 24 of these will be erected along our coastal areas, and 13 of which will be built within the Calbayog Panas-Haiban protected landscape. We don't oppose the construction of 24 turbines. However, we object to the construction of 13 turbines because the prospective location is within the protected area pursuant to Republic Act No. 11038, otherwise known as the E-NIPAS Law of 2018. As pastors of our flock, we voice out the legitimate concerns of our people and we stand with them on the following points. Number 1, the construction of 13 wind turbines within the protected area will be highly disadvantageous to our communities because the area is the only major source of water for Calbayog City and nearby towns. Number 2, it will threaten and destroy the biodiversity and wildlife within the 5,067.93 hectares of protected area. It will also ruin the beauty of Tarangnan, Bangon, Panas, and Tonok Falls, natural heritage for which Calbayog has been appropriately called the City of Waterfalls. Number 3, it will have an irreversible impact on the environment as it will cut down trees and drill a wide space of 2 hectares for the needed platform for each wind turbines. It will thus make the nearby and low-lying villages unsafe for habitation due to imminent threat to flash floods and soil erosion. Furthermore, we call on the DANR to revoke the environmental clearance certificate issued in 12 September 2025 by the Regional Office No. 8 for the following reasons. Number 1, there was no genuine public hearing that was conducted. Consultations were limited only to those who do not oppose the project. Local environmental advocates and media personalities with opposing views were kept away from the scheduled public hearings. Number 2, the map for the management zones within the protected area was illegally altered by those deputized to supervise our forests, such as the multi-use zone o MUZ have been modified, thus reduced substantially the strictly protected zone o SPZ without the knowledge and approval of the Mayor of Calbayog. Number 3, the City Legislative Council granted JWEC a resolution for endorsement merely for study and exploration and not a definite approval of the wind turbine project. Yet, JWEC used this resolution of endorsement and the illegally modified MUZ map in their application for ECC. It is our humble opinion that their application is tainted with fraud and deception. So, permado ini san masunod nga mga kapadian sira Father Noel Labendia, San Holy Infant Parish, Oquendo District, Father Francis Uy of Our Lady of Salvation Parish, Barangay Pilar, Father Richard Tan of St. Joseph the Worker Parish in Barangay San Policarpo, Father Iluminado Paulino of San Vicente Ferrer in Tinambacan,
Father Guillermo Aloro of Holy Trinity Parish in Barangay Trinidad. Father Rolly Laruda of St. Roche Mission Study. Father Joaquin Colminas of St. Joaquim Parish, Barangay San Joaquin. Father Rodolfo Aquino, Our Lady's Nativity Parish, Calbayog Cathedral. Father Noel Abiertas of Our Lady's Nativity, Calbayog Cathedral. Father Roger Unyate of Anthony of Padua, Carayman. Father Martin Serva of Holy Infant Parish, Santo Niño, Samar. Father Reynaldo Lucaban Jr. of Sacred Heart Parish, Almagro, Samar. Father Jonathan Alamin of St. Vincent de Paul College Seminary in Barangay Dagum. Father Henry Milka of St. Vincent de Paul College, also of Barangay Dagum. Father Dennis of St. Anthony of Padua Mission Center in Barangay Migara. Father Eduardo Bersamin Jr. of Holy Infant Parish, Napuro in Santa Margarita. Father Rolando Vivas of Santa Margarita, Samar. And Father Mervin Medel, Diocesan Economos. Done and approved during the Vicariate 1 meeting at St. Joseph the Worker Parish, Barangay San Policarpo, Calbayog City, dated October 20, 2025. Ngangin pagawas ininira nga ira pamahayag on October 21, 2025. So klarado nga pati aton mga kapadian an nasuporta san pagbawi sadtun mga permiso nga ginhatag nga da sa GEWEC, nga da sa Gemini Wind Energy Corporation para sa pagtukod sa sininga 13 nga mga turbina dito mismo sa sulod sa aton Calbayog pa na Hayiban Protected Landscape. So thank you very much and pag-join sa sininga signature campaign nga igin patikangan sa Save Calbayog Rivers Foundation Incorporated o Sacrifice. And padayon pa po yan ang aton signature campaign, no? May da po kita mga volunteers nga naglilibot sa sininga mga signature forms. And damo nga salamat sa aton mga volunteers kay without you magamakuri paglarga sa sininga aton signature campaign. Damo nga salamat labi na good para sa dun personal nga naharinig sa ako no kundi man nagme-message nga nangangaro sila sa mga signature forms, and then ang iba naman nag-aaro sa mga soft copy kay sira nala kuno mapa-imprinta. Tapos nakakataba rin ng puso nga may kita nahikitaan nga signature campaign ang pangmalawakan tungod kay naubusan sira sa signature forms nga computerized form ining naghimo nila sira sa ira kalugari nga form. Kumuha nila sira sa coupon band, tapos gimbadisan nila mga linya, and then ginpapirmahan nila sa mga mulupyo. That's also okay. Thank you, dako an aton pagpasalamat. And may dagihapon kita mga signature forms nga ginpermahan san tagagawas san Calbayog. Ginag-arola sila sa soft copy, and then siring pa LBC kuno dayon namon. So it's now on the way. Thank you very much Attorney Harry Francisco and the company kay nanalinguha gud sira nga bisan naman la sa ira pamilya nga san ira mga kasangkayan, mga Calbayog do nga adto pag-i-start sa Metro Manila in makaparticipate sa sininga aton signature forms, ano. So thank you very much. Available paliwat ongoing pa naton pagpirma, although nakasulod na naton first batch sa mga signature as of October 21 nga mao aton ginhatag liwat nga due date kumbaga. Pero ongoing pa ini, no. Labi pa yan na kay pati na aton mga kapadian, anaton iba-ibang mga parokya mapartisipar na pagkuha san mga pirma o pag-uyon san mga mulupyo san iba-ibang mga parokya didasan aton igin papabati nga pagtipa kontra san pagtukod san sininga 13 nga mga turbina sa sulod san aton CPHFPL tungod san karatan nga mahidudurot sini nga da sa aton komunidad ngan sugad man nga da san kalibungan, ano. So magkakamayada kita mga signature forms didasan aton iba-ibang nga mga parokya, and then dinhi sa siyudad sang Calbayog didikanda
former punong barangay Victory Has sa barangay Obrero, di ba? May dasira dida prutasan. Yan, may dagi hapon dida mga forms nga pwede ka mo magperma. And sa barangay Matubato, yan, kanbugto day reveal ngo sa lahat nga members ng sacrifice. Pwede lot dida makipirma. Sa Bugto Association didi sa Altura. Tapos may dalit kita usap pa nga grupo ni Maris Reda nga nandadayo-dayo sa mga mall para magpaperma sa mga mall goers. Thank you very much. Sa mga schools, ayan, thank you. Damuan naton angay nga pasalamatan. Magandiri na naton makaya siguro usa-usahon. But Miss Lourdes Matan, thank you very much, ma'am. Anakon mga sisters dito sa Western Summer Development Foundation. Thank you, Anislag Momshis. Thank you very much, Miss Tessa Horda, Miss May, sa Hurda Hulak. Thank you very much sa Tambulig. And yan, anaton Kita Choir, anaton Kambal. Thank you very much, Miss Riza Sapayan. Damuliot nga salamat. Miss Grace Hordan, thank you very much ng Tambulig. Basta sa rin padamo pa ini nga angay naton pasalamatan, pero tikang sa namon kasing-kasing, tikang sa sacrifice nga san, tikang gihapon sa aton mga mulupyo nga nahiuna na pagpabati sa ton ira tingog ngan sugad man nag-triple, nagre-ripple, nag-multiply, nagre-replicate iniya na amplify ini nga aton mga tingog pinagisan na aton mga pinagisan naton signature campaign. Damo nga salamat tikang samon. Nga saan gititirok padayon naton ini nga gintitirok kay i-reproduce pa naton ini, no? Nga saan ini nga magahatag kita kopya sa iba-ibang mga hugpong, like for example disanggo ni ang panglunsod, disanggo ni ang panglalawigan, nga saan all the way ngadto pa sa DNR kan Mayor Munmun Uy, ano, all the way up to sa DNR. Kung diin pa dapat makaabot, kinahanglan abuton naton para pasundayag, mahipahibaro nga dasan kadaman, nga dasan publiko nga diri pwede nga rubaton an amon didi CPHPL sa siyudad San Calbayog, Kabalyo, babalyuan la san sini nga salapi nga diri kaya nga baydan at marurubat naton nga pinalangga naton nga kalibugan. So thank you very much padayon kita sa aton signature campaign. Okay? So 24 minutes after the hour of 11 mga kasangkayan, padayon gihapon kita sa aton mga information, aton mga ganap, ano, atong nga ginistorya naton nga 16 nga mga individual tikang sa Negros ngan Panay amo aton permanente na nga igintanggalan sa aton pribilehiyo nga makapagmaneho aton ira driver's license ani ginbawi tikang pa bulan sa Enero sini nga tuig tungod sa grabe nira nga mga traffic violations. So malinisan pamahayag sa Land Transportation Office Western Visayas, so LTO 6 pala ini, ano, waray pan sa iba pang mga rehiyon. So pipira sa ton igin bawian sa ton driver's license and permanently disqualified to drive. Amoan usa nga lalaki nga motorista sa Iloilo City, nga san usa nga babayi nga motorista sa Bacolod City who presented fraudulent permits for renewal in May of this year. Pastilan mag-a-apply la sin renewal san ira mga driver's license pero peke pa adtun pamaagi, no, ang ginpasa nga mga dokumento. Si Regional Director Gaudioso giduspan the second ang mando sa adtun forever or perpetual disqualification sini nga duha nga nagpurbar pag-renew sa nira peke nga mga driver's licenses. So ang kada license number in waray ini tumugbang, waray mag-batch san kanan ahensya official record samtang adton mga dokumento nga iragin submit ang diri rehistrado sa Land Transportation Management System. Nag-umamin ang taga Iloilo nga motorista nga nagbayad siya sa kantidad nga 4,500 pesos para sa ngadto sa usa nga fixer sadto nga 2020. Although both claimed ignorance, si Director Gidus pa nagdesisyon nga adton iragin buhat makukonsidera nga grave violation of licensing regulations, deeming them unfit to operate vehicles. So ang iba pang gintanggalan lisensya aman upat nga mga pasahero nga nakuhaan. Ini na nga sa ring pa mga vlogger nga pamarayaw na ang tuyo, ano.
So upat nga mga pasahero nga nag-film o nakuhaan sin video samtang nagpe-perform sa delikado nga mga stunts. O sa sinisaira, naka-underwear la nga nagsayaw san atop san usa nga sarakyan sumalaini san Intelligence and Investigation Unit. Yun ba yung cloud chasing lang aron ingnon nga daghan og followers. So although gindidan na o banned na tikan san pagkuha sa driver's license, ungay ilot sang ban tikang san pagkuha sa driver's license amon usa nga 20 anyos nga mekaniko nga may the student permit nga nahidakpan man ta dida san usa nga viral video drag racing gamit an motorcycle san usa nga customer nga waray permiso nga san usa liwat nga motorista nga nakakitaan liwat nagpakita liwat san grabe ka delikado ka opay nga Superman stunt dida san usa nga motorcycle. Pamarayaw lagi inin siring pabagagod an siralaan madidisgrasya nga diri sira makakadisgrasya sa iba pa nga mga tawo. All disqualified individuals are placed under an alarm list, ensuring they can never legally operate a motor vehicle in the Philippines sumala sa LTO. Iginbawi gihapon sa LTO 6 and 28 nga mga driver's licenses nga ginsuspindi ang CM nga iba pa. An offender with a revoked license can apply for reinstatement after the prescribed period of at least 2 years. So may pag-asa pa ang ginbawian san iya driver's license pero ato nga ginban perpetually tikang san pag-operate san sarakyan talaga buong buhay na habang buhay na nga diri sila pagtutugutan nga mag-operate san mga sarakyan. Ang suspension naman kung suspension la san usa nga driver's license mahihimo kuno iton mabawi after the period imposed. Kamay damang gud iton gintalaan nga panahon kung san diri ka pwede nga magmaneho kung suspendido ang imo driver's license. So sa pagkayanan LTO 6 ang nag-issue na sa 280 nga show cost orders nga daasan mga violators diin 132 na sini amo mismo aton na resolba. Good, no? How about ini sa region 8? And aton LTO field office o district office na nahatag pa sira sin libre nga nag-issue sira san libre nga plaka sa mga sarakyan pero mga rehistrado laliwat nga mga sarakyan. Alright, so mga kasangkain, it is now 29 minutes after the hour of 11. Siyempre, mabalik kita para sa kadugangan pa nga mga informasyon after this very important reminders. Ang oras ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. Mula umaga, hapon at gabi, kasama mo ang 92.1 Infinite Radio. Para sa makatotohanang pagbabalita, impormasyon at musika. Infinite Radio Calbayog. Iba! 92.1 Infinite Radio Calbayog. Iba! Hagi kaluya man ang internet. Kinahanglan ko pa yung tapuson nga report. Waray na ako oras. Ano ito, Madi? Nagugurunggong ka man. Hagi pa di. Kay kadamoy tak trabahoon. Mabayad pa ako cable. Mabayad pa internet. Agi kaguol nala. Ayaw ka baraka, Madi. Mayad ako maaram nga solusyon. Ito nga yung problema. Problema mo ba itong mahinay nga internet? Ngan malabo nga cable TV reception? Sangkay, ayaw na pag-inantos. Balhin na sa FILPRODUCTS. Ang FILPRODUCTS nag-o-offer sin internet bundle. May internet ka na, may cable TV ka pa. Garantisado nga malaksi ngan stable itong imo internet connection. Ngan malinaw itong imo cable TV reception. Ngan diri la ito, barato ka upay itong imo babaydan. 599 pesos la. Oo, 599 pesos la para sa 5 Mbps connection. Ngan 799 pesos para sa 7 Mbps. Ngan 999 pesos naman para sa 20 Mbps. May daliwat sira 30 Mbps, 40 Mbps, ngan 50 Mbps with free cable TV na. O diba? Kabarato la. Salit tayong napagalang sangkay. Bisitahan na ang FILPRODUCTS. Ang FILPRODUCTS available sa San Isidro, Victoria, ngan Allen, Northern Samar. Para
Sa iba pa nga kasayuran, pwede ka mo mag-text o tumawag sa 0918-925-8022. PhilProducts Service Television Incorporated. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Karya is piso po. Allergy sa kamay dahil nag-aalaga ako ng mga tanim. Hardinira ako ng pinsan ko. Narinig ko Santon Plus. Mura na, mabisa pa. Yung pangangati at saka yung mga pamamagaan na mamula, unti-unting nawawala. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Mark Janice Salvilla. May history ako ng hydrocephalus. Later on, yung bukol sa right head ko is nawala. Thank you sa Santon Plus at nagaling ako. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Balik na butas. Paulit-ulit ang tagas. Itigil na, sobra na. Itigil na ang diskarteng tapal-tapal. Ilastusin mo yan. Tagal, tibay, tag-init o tag-ulan. Tibay na tumatagal. Yan ang Pioneer Elastosil. Tagal, tibay, tag-init o tag-ulan. Elastosil mo yan. Jimmy Mukasim, Poblasyon Kabakan, Cotabato, 49 years old. February 7, 2025, nagpa-laboratory ko, nakita sa result na above the normal creatinine. So worried talaga ako. Hindi na ako nagdalawang isip na nag-take ako ng EXL Makabuhay Plus. Almost 2 months, nagpa-lab test ako uli, nagbaba talaga yung krea ko. 130, nag-normal siya ng 76. Malaking tulong ito sa investment ng buhay ko para sa pamilya ko. Daghang salamat. EXL Makabuhay Plus. Try mo. Mahalagang paalala, ang EXL Makabuhay Plus ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang kinterayo nga halo-halo sa Katarman, aadi na sa Calbayog, sa N Grande Restaurant, legit. Sakto ang tamis, flavorful, ngan refreshing. Available liwat sa N Grande Restaurant ang best-selling beef burger, value meals, ngan drinks to chill. For delivery, contact 0956-643-1990 or 0985-571-9555. N Grande Restaurant is open from 9 a.m. to 9 p.m. every day and is located along Maharlika Highway, Purok 1, Barangay Kapoochan, Calbayog City. Karadyo, kung may problema ka mo sa mga dokumento sa iyo tuna o kung karuyag niyo nga masiguro nga legit ang iyo mga kapot nga papeles sa iyo paraliton nga tuna o karuyag niyo pa transfer ang titulo. Pakatuna nga ng Lilia Liaison Services na sanan bahala. Nanupan nyo ginhulat, tawag o i-text na si Miss Lilia Nicolas sa 0945-398-7053 o 0906-751-2997. Anira opisina na himutang sa Carranza Apartment, Magsaysay Extension, Barangay Rawis, Calbayog City. Marami na ang natulungan ng Santon Plus Herbal Capsule. Ako po si Normie Briones. Natanggal yung skin allergy ko. Lumakas po yung katawan ko. Nagpapasalamat po ako sa Santon. Malaking tulong niya po sa akin. Santon Plus Herbal Capsule. Mabibili sa mga butika. Mga fur parents, bigyan ng royal treatment ang inyong mga alagang pets. Sa Pet Royal Clinic and Veterinary Services, we offer expert grooming, consultation, vaccination, deworming, laboratory tests, minor and major surgery, confinement, at pet supplies. Matatagpuan kami sa JPR Subdivision, J5 Residences, Barangay Kapoochan, Calbayog City, katabi lang ng Calbayog City Lodge. For inquiries, contact 0917-504-0231. Dahil sa Pet Royal, we care for you and your pets. Isabel Consumer Goods Trading. Sa Isabel Consumer Goods Trading, mapapalit mo ang tanan nga pagkinahanglan mo sugad sa groceries, dry goods, plasticwares and kitchenwares, RTWs, school supplies, bicycles, nandamo pa. Ang Isabel Consumer Goods Trading ada na himumutang sa Maharlika Highway, alang-alang Purok Cheese, Barangay Tinambakan Sur, Calbayog City. Isabel Consumer Goods Trading. Infinite Radio. Iba. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. Si Eleen Lim sa SSIR. Samu'T Saring Impormasyon sa radyo.
36 minutes after the hour of 11 nga di kita sa naton ikaduha nga ganap nga kasangkayan kasumpa ini sa tun nahitabo liwat nga pagsalin urog san Leyte Landing anniversary ngan syempre konektado nga da sa tun nahitatabo yan ang investigasyon kabahin san flood control projects dinhi sa aton na nasod ano si Leyte Governor Carlos Jericho Petilla nanawagan nga pagpinahan i-punish talaga adto nagpapaluyo san ginaaligar nga mga anomalya sa flood control project bilang kaparte inisan paghatag san pasidungog or honor nga da sa ton mga naging sakripisyo san World War II veterans. So ngay sinan akong tatay. Kaya akong tatay usang World War II veterans nga members san United States Armed Forces and the Far East or USAF ano nga siring pa inin nagsakripisyo sa aton ira paghibulag sa pamilya ginsakripisyo aton ira kinabuhi and komportable unta nga pagpabilin sa aton ira mga panimalay para la makigbisog para magkamayada katalwasan ang Pilipinas pero parang diri siya nasusustain sa mga presente na nga henerasyon ungay na sini diri la santikang san langyawanon kundi bagin san aton igkasi mga Pilipino. So didasan iya pakighampang dasan mga opisyal ng World War II veterans during the commemoration san ika-81 nga Leyte Landing Golf celebration. Si Petilla nagpahayag nga mahihimo kuno nga pagtagan sin honor o pasidungog san presente nga mga mulupyo an mga nakalabay nga mga nagsakripisyo pinagisan pagproteher sa aton kabubuason. Siring pa niya, dapat diri kuno kita diri kita mabudlaw san pagpadayon san paghinumdom san Leyte Golf Landing. Siring pa niya, dapat kuno hinumdumon nato nga diri na kita dapat magkamayada san panibag o pangagyera sa kaso san flood control scam. Nananawagan siya nga dapat magkamayada na sintama nga pag sanction, tama nga penalidad, tamang parusa no para sa tun mga nagbubuhat san sining mga scam kay kun diri kuno ini matagan sin kaangayan nga mga patok mahitatabo liwat ini pauro-utro pareho gihapon san bisan nano nga gyera diri na dapat liwat ini nga mautro. So if they go unpunished, our forefathers who fought and died 18 years in this land would probably rise from the grave only to ask us, are you really worth dying for? Si Petilla nagpabati sa tun iya disappointment nga tanan nga 81 nga mga gobernador, 1,500 nga mga town nga city mayor, nga 90,000 nga mga barangay nationwide ang nagkamayada san budget nga 1 trillion pesos. Diri kay billion ha, 1 trillion pesos in 2005. Haros kapareho kuno inisan kantidad nga ginkakarawat nga budget sa Department of Public Works and Highways sa kada tuig. Grabe ano? And then we get to do all the work and are expected to do the work. The question that lingers for most people is, Nasring, kita ba nga mga Pilipino makakakuha pa ba kita sin hustisya? Are people going to be punished and sanctions? Ayan. So, usaliwat ini nga maupay igpakiana nga daliwat sa aton mga lideres, mga namumuno. Igpadayon tabaan pag-normalize san sini nga mga scam nga nahitatabo gamit adton sa lapi san tawo gamit adton sa lapi san kaban ng bayan no kay san nakalabay nga pera katuig parang ginormalize nila ini diri nakakatingog ang nagtitingog na either nare-red tag or nadidisgrasya or siring pa parang malain ang pagkita sa imo ko nagtitingog ka. Adto naman nga karuyag magtingog, nahahadlok diri nagtitingog. So naging normalized na no. Kay imagine anini nga mga tawo nga kumikita di kang san paglunop pagpakuri sa niya kasi tawo ining ginpo-post adton ira mga manggad although illegally acquired, ginpaparayaw ang mga lugar nga ira nakakadtuan, ang mga marahalon nga mga gamit nga ira napapalit, nga naaangkon, ginpaparayaw ito nira, pero waray sila magpinsar, nga sa kada sintabo nga ira gingagasto gamit,
an ini nga gingkawat nga kwarta sang tawo, may da tawo nga nalulunod sa baha, may da tawo nga namamatay tungod sang gutom, may da tawo nga diri in tawo nakakapabulong, diri nakaka-avail sa aton mga serbisyo sa aton mga hospital, sa aton mga clinic tungod kay gintanggalan o ginibanan adton mga budget kay nahingad tuman gingkawat man sa aton mga tawo nga siring pa waray tama nga panlantaw, waray malasakit sa nirag kasi tawo, no? So diri tama nga nahitataboy ni sanglit siring pa bilibaksan panindugan ang ginpahayag ni Pasig Pasig City Mayor Vico Soto, ano, nga waray dapat tawo nga nagpaparayaw sa iya mga hiyagi nga tikang san pangawat san kabansan bayan. Diri naton ini dapat gino-normalize nga dapat nagtitingog na kita kung may dasugad sini nga nahitatabo. So sa aton naman mga kasangkayan, pag-segue nga di sa aton word for today. Yan, balik naton na naton word for today nga di kita san pulong nga noisome. Parang kasaring ko sa ito nga noisome, ito nga maringasat kung san root word nga noise. Diri nga yan kaiba niya spelling, ano? Noisome, it is an adjective nga ang karigsingon is having an extremely offensive smell. Kumbaga, nakasiring pa sa description sa Tagalog, nakakasulasok na amoy. Talaga malaking kun nga uhab. Or, kundi man disagreeable, pwede natin magamit pag-describe sa mga opinion nga hindi katanggap-tanggap, no? And unpleasant. Yan. So, our word for today is noisome, spelled as Noisome. This is an adjective meaning having an extremely offensive smell, disagreeable, or unpleasant. So, pwede natin magamit ini sa sentence saying, DENR Pambi's support of the wind turbines inside CPHPL creates a noisome impression and implication. So, that's our word for today. It's noisome. So, yan ang mga kasangkayan nga di kita sa aton hashtag kakaiba. Siyempre, natin ginsaad sa iyo nga pros and cons and wind energy. No? Ini yung mga wind turbines o ang pagproduce ng kuryente tikang sa aton hangin. So, siring pa diri man ini igpapatuman o diri man ini aprobaran, no? Kung baga karatan ang ginpahamtang. So, syempre, kaupayan. Diba? So, ang problema la kay waray gud kay pahamtang ang karatan. So, yan ay gahatag naton ani mga kasangayan aton mga pros nga san cons. Ang kaupayan nga sang karatan nga gindudurot sinina nga very very controversial nga pagtukod sa wind turbines dinhi sa aton sa siyudad sang Calbayog. Ano? So, kung niyo makikita may sa niyo mga screen nga san mag-Google ka mo, no? Kaurugan manggod san mga turbina san hangin gintutukod either sa gilid san aton kadagatan or sa kabaybayunan kay makusog gid ang hangin o kundi man san medyo taas-taas nga lugar nga grassland, itong mga kugon banbaon diri gintutukod didto sa aton mga kagurangan san forest land, no? So nanong karigsigon na sa wind energy. And wind energy, bisan nano ini nga forma san mechanical nga enerhiya nga nakukuha tikang sa hangin o kuryente nga ginpapadalagan pinaagi sa hangin or some other naturally occurring airflow, ano? So, siring pa naton may mga bintaha o disadvantages san sini nga klase san energy, renewable energy. Bisan pa ko na siring kita nga renewable energy, diri na nga hulugan nga waray bintaha, diri na hulugan nga puro layton bintaha, waray disbintaha, no? So, ang wind energy usay ni san pinakakomon nga klase san renewable energy sa Estados Unidos, ano nga san iba palit nga mga nasod nga talaga nag-ungara na nga magkamayada kita san sugod sini nga malimpyo nga surok san kuryente. So, adi NPP ra nga mga top pros and cons, ano, kay kung may siring pa naton kanina damo nga benepisyo, bangin mas damo adton disadvantage o perhisyo. Okay? So una-una nga pro, ano, nga benepisyo
and wind energy is job creator, di ba? Ini an siring pa maugod ini an gin presenta, gimbalandra san Gemini dida sadton ira pakighampang san mga punong barangay, san apektado nga mga barangay nga labot san taxes, job creator ini makakaghatag kuno san more or less 800 nga mga klase san trabaho during the construction of pre-construction and construction stages, kay rumami mamban usa ang pag-put up san usa nga turbina, makikinahanglan san 15 sobra pa katawo, so wind energy is a job creator nga sa Estados Unidos lang adaan may dako no masobra 100,000 workers sa field with the potential to support more than 600,000 in the coming years. Dito la ini sa Estados Unidos. So usa iton nga bintaha, nakakaghatag magud trabaho pero before nga san during pala sa ton era construction stage kay an paghawan, ang pangutod sa mga puno, ang paghawan sa 2 ka hektarya sa kada usa nga turbina, magkikinahanglan maguliton sa mga trabahante. Ikaduha, wind energy has low operating cost. Diri siya magastos padalaganon, kay diri man siya magsusunog san fuel. So, wind farms or individual turbines can be expensive to install. Yan, masyadong magastos siya sa construction pa lang asan pag-installa, pero kung nag-ooperate na ini ang napupudos sini nga kuryente, posible nga barato. Pero diri nang hulugan nga magbabarato na aton kuryente. Tungkol kay may kita APRA law, kung may daman di na mapupudos nga mga hangin tikang san sini nga mga turbina, igbabaligya lang gihapon nira ngadto san mga dealer, tapos kitaan mapalit sa mga dealer, papadala ganon san mga linya ngan tower san National Grid Corporation of the Philippines, babay din liwat naton iton nga pag-agi san pinaka-highway san siningaton kuryente, and then makadid sa natin kooperatiba, tapos ang kooperatiba mo nagsusupply nga sa natin mga panimalay, babay din lagi hapon natin iton, so may iton ang kamatuuran. May ni anduha nga mga main pros kung kay kay kinahanglan naton anini nga wind energy, an kita nga saan ini nga an kalimpyo san ginkukuhaan nga surok sang kuryente and hangin na, diri kita nagsusunog san mga fossil fuel. Pero siring pa naton kanina, kung may bintaha, mas damo ang perhisyo. Kung may benepisyo, parang mas damo ang perhisyo, So, una-una, adi ang disadvantages ang wind energy. Wind energy is intermittent. Kung sa aton pa, dire perme. Kay di ba madalagan siya, makakapudos kita kuryente, madalagan ini mga turbina, o ang turbina makuha san parang energy, pagpudos liwat san energy, tikang san hangin. So, korigsigon, dapat makusog ang hangin. Mo ito nga kaurugan san mga turbina, ginbubutang didi sa ligid san dagat, sa mahangin nga parte, kaya ito manggulid ang pinakamahangin nga parte, Alam mo, pagod ko na bagat. Pero, yun na, diri nga tanan nga oras, makusog an huyop san hangin nga makakapatiyog sini nga aton mga higante nga ventilador para la makapudos ang kuryente. Intermittent, parang signal naton sa internet na anapod. Sa wind turbines effectiveness in generating electricity depends on the weather. So weather lang yan. Thus, it can be difficult to predict exactly how much electricity a wind turbines will generate over time. If wind speeds are too low on any given day, the turbine's rotor won't spin. So, kung may mga panahon nga maluyan huyop san hangin, diri matiyog iton nga ventilador, di ba? So kitaan na lang yung mga ventilador sa iyo panimalay. Pag isaksak, bisan dirin yung igon, lot pag isaksak sa kuryente. Makusuganin hangin, like for example habagat, di man natiyog iton siya pag lugaring. Pero waray nga ni kahangin, di man iton siya matuyog pag lugaring. Maumanlot iton ini nga aton mga turbina san hangin. Kung makusugan hangin, matiyog siya. Pero kung diri manlot siya matiyog, So may tingin siya ring wind energy is intermittent. Madepende la siya san kusog san huyop san hangin. Number 2. Nga disadvantage o aton siring pa pag-expand
san punto nga intermittent adton wind energy. So nangangahulugan ini nga ang wind energy is not always available for dispatch. Labi na god kung kinahanglan na nimo adton kuryente. Itong tatawag nga peak demand, peak electricity demand. So in order to use wind energy exclusively, kinahanglan may ipapadis gihapon nga dasan sini nga aton mga higante nga kuryente, higante nga ventilador. Wind turbines need to be paired with some sort of energy storage technology. Parang ini nga mga storage power bank naton, parang sagasiton magkikinahanglan gihapon sira kay sa panahon nga maluya ang huyop san hangin, didda sira mahugot sa ton era nakatimbak, nakatago, naka-reserve nga enerhiya pinaagi na san sini nga mga energy storage nga technology, no? Pag puro pareho sa nato mga power bank. Number 3, wind energy cause noise and visual pollution. Mainilot ang rason kay nano kay may mga party sa Estados Unidos nga gintukod adtun mga wind energy nga haranisan mga komunidad, no, nga saring pagin popotesta iniina san mga komunidad kay although dikit san ira mga panimalay medyo horarero pero an aringasa nga durot san wind energy makuri kuno nira makaya. So wind energy cause noise and visual pollution. Visual tungod kay syempre may mga matatahuban sira nga mga view pero diri nila siguro san visual kundi magin an ini nagulang nga punto nga noise pollution. So one of the biggest downsides of wind energy is the noise and visual pollution. Wind turbines can be noisy when operating due to both the mechanical operation and the wind vortex created kung natiyog na itong dida nga mga blade, no? Ang tawag sini nga blades and ventilador itong nga natiyog sa panahon na tumiyog na kasi iton maringasa na iton, no? Bagan electric fan nga waray loro limpyo bagang kadaan nga electric fan nga naaraba na kung gimpipirit pagpadalagan o dakit nga nakita nga po sa Facebook nga electric fan nga naglugaring pag walk away naglugaring paglayas tungod kay hindi na niya kaya magtiyog-tiyog pa. So additionally, because the wind turbines need to be built up high enough to capture a good amount of wind, the turbines can often interrupt otherwise scenic landscapes such as mountain ranges, lakes, oceans, and more. Baga siya magiging photo bomber tungod kay sobra man niya kataas, sobra kataas, and then imagine, 2 ka hektarya ang pagtutukuran nga tuna. So, makakabalaong siya sa maupay nga mga view. Matatahuban niyan mag-upay nga mga view. So, siring pa po, magiging photo bomber niya gawas. Pero mas labaw adto nga noise pollution kaysa visual pollution. Number 4, wind turbines have negative impacts on their surrounding environment. Tungod kay diri mo kasi pwede haranian iton. Ito nga 2 ka hektarya gintukuran, diri mo pwede nga basta-basta nga maharanian iton or masundan iton nga 2 ka hektarya. Wind turbines blades are very large and rotate at very high speed. So labot san espasyo nga diri nimo pwede sudlan, delikado liwat ang pagsulod iton nga espasyo labi na kun natiyog na ang turbina kay tingali pati ikaw iglupad. So, kuri kung nakawig ka, humarani ka dida, aba daw, diri mo na mahidadak pa na di mo wig. The construction of wind turbines can harm wildlife because their blades can harm and kill species nga nalilipat paglupad ti pakadto. Halimbawa, naundang sira tungod kay waray hangin, naundang pagtiyog, manuhugpon mga tamsi. Tapos tumigde siya pagtiyog kay mahangin na liwat. So, intawon, iiguon anuman nga mga species nga nalupad ti pakadto, nalilipat paglupad ti pakadto sa sini nga mga turbina like birds and bats. The construction of wind farms can also disrupt the natural habitats of local species if not conducted substantially. Kaya imagine ang hagurong siton, sino baliwatan makakailog dida san aringasa san hagurong sini plus andito na nga hangin nga mag-generate nga
ngan ito na nga siring panaton kanina duha ka hektarya san lote nga pagtutukuran sa wind turbines ang kinahanglan nga paghawanan. However, these problems can be solved to some extent with technological advancements and properly sitting wind farm. Kung sa aton pa, piliun talaga ang lugar nga bubutangan siton nga diri makakarubat san mga wildlife or ecosystem. Okay? So, wildlife mortality, usa ini nga disbintaha or perhisyo. Rotating blades can injure or kill birds and bats, especially if located near migratory path or habitat. And then, habitat disruption, mabubulabog mo talaga didaan ito nga lugar. Building wind farms, including service road, ka-imagine 66 hectares ang pagkikinahanglan nun para makatukod sa sini nga access road, can physically alter landscapes and affect local habitat. Makukusat. Anito nila nga pagbabalik-balikan pag-agi sa sini nga mga sarakyan nga magdadara sa magbugat nira nga mga materyales. Economic and technical challenges, tungod kuno kay unpredictable manggod ang wind power na depende ini sa tun kakusog san hangin, ang katulin san hangin nga nagpa-fluctuate siya. And it can lead to inconsistent energy generation, Ini nga nareklamo na nga ni kita san sini nga nadalagan nga kuryente kun baga nagpa-fluctuate, nagkakarubat ang aton mga appliances, tigda nagluluya tapos tigda nga nagkukusog, mas linabi pagud kun wind energy tungod kay nagpa-fluctuate, madepende maliwat niya generation sadtun kakusog san huyop san hangin. So it can lead to inconsistent energy generation during fluctuation. High cost, ayan, dako manggod ura-ura, billions aton investment ang magagasto. Initial investment for building wind farms can be substantial, ngan and maintenance ini can also be expensive. So, diri lagi hapon ini kasiguruhan nga magbabarato ang presyo sa naton kuryente. Kinahanglan magyapon gastuhan and maintenance sa sini nga mga wind farms. Sa transmission naman, wind farms are often located far from population center, requiring long-distance transmission na that can add to cost and impact the environment. Yung pa, tungod kay diri man siya pwede igtukod, harani sadton mga matawo nga mga lugar, mga komunidad, syempre magkikinahanglan inisan long-distance nga mga transmission lines nga makakadugang sadtun kabaraydan san kuryente and makaka-apekto pagudsan pag-aagian nga mga lugar sa tunira transmission lines. Yan. So energy storage, the intermittent nature of wind requires energy storage system to ensure a reliable supply which further increases the overall cost, Plus adto na tungod san kaharayo san iya pagbutangan nagkikinahanglan man sa transmission. In many cases, turbines and generation sites may be located far from the population centers where electricity is needed. So, magkikinahanglan sa kadugangan nga infrastructure, pinagi na sini nga mga transmission lines nga, again, pagbabaydan gihapon. Usa paliwat nga maraot nga epekto, perhisyo, manufacturing and waste, ang pagpudos sa sini nga mga turbine components in may dagihapon maraot nga epekto nga dasan aton kapaligiran. Plus, iton pa nga dagko kaopay nga mga composite blade kay diri iton siya forever, kinahanglan nga liwanan lot iton siya once nga marubat o once nga siring pa pagbagaon iton siya. Currently, diri mare-recycle or difficult to recycle iniya na nga mga composite blades ang siton nga mga wind turbines. So, think again, para sa nagpapaduso, sine maupay gadi nga project kay clean energy, renewable energy, pero ayaw kita paglaom nga magbabarato ang kuryente. Nga san, ito na. Suportado naton ang 24, bisang kung forest land gihapon ng pagtutukuran sini, suportado naton ang 24 nga mga wind turbines, pero ang 13 nga mga turbina nga adto sa sulod sa naton Calbayog Panasayban Protected Landscape, big no. Diri kita dapat tumukod. So with that, mga kasangkayan, din ani naton pagtatapusan na naton pagkaupod sa aton Samu'T Saring Impormasyon sa radyo for today, Thursday, the 24
Ano yung nakapits na? Nawara na. 23rd of October 2025. Ihatag natin ang hugot line for today. Let's have our hugot line for today, which says, keep doing your best every day, and if no one is proud of you, be proud of yourself. And ito naman, end quote for today says, today, tomorrow, don't lose hope. You never know what tomorrow will bring. Tama! So, sa ngaras na natin, Station Manager si Ricky Brosas, na akong latili ka upol si JC Telamisan. Ako si Eleen Lim. Nagpapasalamat sa niyo pagpamati para hindi hapon kita maghahatag sa mga empowering information gala sa natin mga mamarati sa radyo, sa TV, sa online, bisan diin. Wasa nagigibati kita. Thank you very much. Ako si Eleen Lim. Enjoy the rest of your day. God bless everybody. Bye-bye. Anaton oras mga kasanggayan, 2 minutos pasado alas 12. Ang oras ay hatid sa inyo ng tanggapan ni Calbayog City Mayor Raymond Monmon Uy. Serbisyo diretso sa tao. This portion is brought to you by Des Marketing Suzuki 3S Calbayog nga adas magsaysa